If we want freedom, we need to have the courage to ask for it. That's the only way. はい、皆さんお帰りなさい。次はですね、クアンティックドリームというね、フランスの開発者の方々にいらしていただいておりますが、もうね、皆さん僕ちょっとね、緊張するぐらいすごくね、僕にとってすごく尊敬するクリエイターなんですけれども、ヘビーレインですとか、ビヨンドツーソウルズですとか、デトロイトビカムヒューマン、いろいろとですね、革新的なアドベンチャーゲームを作った二方でございます。まずちょっと簡単な自己紹介をお願いできたらと思います。Could you guys please briefly introduce yourselves? Yes, of course. My name is David Cage. I'm the writer and director at Quantic Dream, working on games since the beginning. はい、皆さんこんにちは。デビッド・ケイジと申します。ディレクターで脚本家をクアンティックドリームの方でやっております。ずっとね、クアンティックドリームでゲームを作ってきました。My name is Guillaume de Fournomière. I'm the co-CEO of Quantic Dream and the executive producers on our titles. はい、こんにちは。業務フォンドミエルと申します。ずっとですね、クアンティックドリームの方でエクセクティブプロデューサーをやってきております。もうこの二方はね、本当アドベンチャーゲームの中でね、誰しもが知っている方だと思うので、最近のゲームで記憶に新しいのがデトロイト・ビカム・ヒューマンだと思うんですけれども、今回 PC 版が、出るということで、TGS にも来ていますが、まずこの PC 版について、この PC 版が発売することになった経緯についてちょっとお聞きしたいと思います。So you guys are obviously, very famous for many different kinds of adventure games. And one of the most recent ones is obviously Detroit Become Human, which will be coming to PC. So could you first tell us a bit about why this game is finally coming to PC now, how that happened? Well, actually, we were working exclusively for Sony on PlayStation for 12 years. And we met many fans who felt frustrated because they thought they would like our games, but they couldn't play them because they didn't own a PlayStation console. Right. So we just wanted to make our games available to a wider audience. All people who may enjoy story-driven games should be able to play our games. そうですね、非常にそのアドベンチャーゲームが好きな方で遊びたくても遊べないという状態が長く続いていて、でなぜかというとですね、今まではずっと12年間プレイステーションさんの、独占スタジオとしてねゲームを作ってきたので、いろんなプラットフォームで遊べなかったということで、今回はそのストーリー重視のゲームいろんな方に遊んでもらうということで、PC 版を実現することができました。So does that mean that in the future, the new games you guys will be producing will be coming to different platforms as well? Yes, absolutely. Quantic Dream is now a cross-platform developer. We are going to work on all existing platforms, on PlayStation again, of course, because it's a platform we love, but also on all existing platforms. そうですね、今後も、そのクアンティックドリームはもうそのソニーのスタジオという感じではなく、クロスプラットフォームのスタジオになりましたので、プレイステーションも非常にね大好きなプラットフォームではあるので、当然引き続きプレイステーションでもお楽しみいただけるんですけれども、さまざまなプラットフォームで遊べるようになると思います。So are there any new things that will be coming to the PC version of Detroit? Well, we're going to have enhanced graphics for the PC version, and the game is going to feature 60 frames per second. Okay, right. It's been developed on a brand new engine based on Vulkan technology, so it's very exciting. そうですね、PC 版の追加要素があるかどうかということをお聞きしたんですけれども、まずグラフィックスが向上していて、あとゲームは60フレームで動くようになってますので、そのあたりはまずより快適にお楽しみいただけるということと、ちょっとね半分ぐらい新しいエンジンで作っている部分もあるので、そういうクオリティの進化は味わっていただけるかと思います。So one thing that is very special about the games that you guys create is like these games are really all about storytelling. It's not like you have an action part and then you have a movie. It's really like integrated into one experience. So could you tell me a bit more about like how you create stories in video games? Well, you're absolutely right. I mean, one of the main challenges that we face is how to interlace storytelling and gameplay, so it's not one after the other, but they all work together. And actually, the story is told through gameplay and not through cutscenes. Right. そうですね、このストーリーをその主体としたゲームという大きな特徴が彼らのゲームにはあるんですけれども、どのようにゲームでストーリーを届けるかということについて、その本作ではそのムービーを通してストーリーが見えてくるんじゃなくて、ゲームプレイを通して、その選択肢だとかいろんなプレイヤーに
分岐を用意することで、面白いストーリーというものを作っていってると思うんですね。So for each scene, I mean, each scene becomes a mini game where we need to find the best way to make the story playable. But also what matters is that players' actions have real consequences. No smoke and mirrors. I mean, we want players' actions to have a real impact on the narrative. So that's one of the strong points of Detroit. There are many, many ways of playing the stories where you can see or miss entire scenes depending on how you play. Right, right. そうですね。だから我々にとって一つ一つの従来、シーンとして言えるものが、僕らにとって一つの、言ってみればミニゲームみたいなものになっていくんですね。でその中で、プレイヤーの行動が本当に意味を持つということに本当に重点を置いていて、だからプレイスタイルによって全く見ないようなシーンとかもたくさん出てくるわけなんですね。その中で僕が一つすごいですね感銘を受けたのが、僕が最初にプレイしたのがヘビーレインだったんですけど、その中でですねゲームオーバーという概念がなくて、どれだけ失敗してもその失敗したなりの道が用意されているということなんですけど、そのゲームオーバーという概念を廃止したことについてちょっとお聞きしたいと思います。So I was really impressed when I played Heavy Rain. That was the first game I played with you guys. That there is no game over, you know. No matter how many wrong things you do, there is always a path that follows the mistakes that you make. So why did you guys decide to get rid of this video game culture of game over, you know? Well, you know, a game over in a story-driven game is kind of a strange thing. It's kind of the message to the player that you didn't play the way I wanted you to play the story, so I give you a dead end, and you need to go back and play the way I wanted you to play. So we always felt that was kind of frustrating. Right, right. そうですね、ゲームオーバーというものはそのストーリーゲームにおいて要するにそのクリエイターが用意した通りにプレイしなかったということを意味するんじゃないかなと思うんですね。要するに強引にその正しい道に戻してそこからプレイするように、命令しているようなところだと思うんですけど、ストーリーゲームにおいてそれは変じゃないかなと思って、そのプレイヤーの行動が様々あってその通りのストーリーになるっていうね、そういう体験にしたいと思いました。So this is why we decided to deal with game over situations. Like it's just an event in the narrative. It's something that happens, but the story carries on. And because we have more than one character to play, exactly. you can lose them, they can die, and the story still carries on. So depending on how you play in Detroit, you can end up with all three characters alive, 2, 1, or none of them. そうですね、プレイヤーの行動なりにこう物語進んでいくので、そこで本作はね、特にデトロイトとかヘビーレインもそうですけど、複数の主人公がいることによって例えば一人のキャラクターを死なせてしまったとしてもゲームオーバーがなく、その他の残ったキャラクターで物語が進んで、プレイスタイルによって全てのキャラクターが生き残っている道もあれば、一人しか生き残らないような道もあり得ると思うんですけど、その複数の主人公を取り入れたことって他にもいろんな理由があると思うので、ちょっと聞いてみたいと思います。So like you just mentioned, there's multiple characters for Heavy Rain was like that, Detroit was like that. I think Beyond is mainly one character. So why? Well, you just mentioned one reason, but what do you think makes it more interesting to have multiple characters within one game? Well, this is something we started about 10 years ago with a game called Indigo Prophecy, Yes. Fahrenheit. And it was really inspired by the success of TV shows. We realized that they were the first TV shows to have more than one character, and we thought that would apply very well to video games because we would have several angles to the story, several points of view, and even on a gameplay point of view, you would switch very quickly from one character to another, doing different things and seeing the characters from different angles. そうですね、当時最初に作ったインディゴプロフェシーファーレンハイトというゲームがあったんですけれども、その当時に作ってやっぱテレビドラマとかを見てやっぱ複数のキャラクターがいるじゃないですか。でそれはゲームにも落とし込んで面白いんじゃないかなということで、やってみようということになって、でもちろんそのゲームプレイ的な面白さもあって、一人のキャラクターとしてプレイしてすぐにまた違う視点から物語が見れるっていう楽しさもあると思うんですね。So like different characters, many different choices to make for the player means that you're not just like, if you write a novel, you write one story, but you guys write like 100 stories, you know? Doesn't it become difficult to make each single path, each single story interesting? Definitely, it's a nightmare. I mean, if you take a film script, it's about 100 pages. Right. If you take the script of Detroit, it's about 4,000 pages. So it's a big difference because I don't tell just one story. I tell many possibilities. Actually, all the possible ways of telling one given story. Right, right.
そうですね、いろんな分岐があっていろんなキャラクターがいるという中で小説を書いたら一つのストーリーを書けばいいものをこのゲームは少なくとも100通りのパターンを、ね、用意しなきゃいけないということで大変じゃないですかということをお聞きしたところ、その通りだという、ね、答えが来て、例えば通常の映画で言えば大体100ページの脚本があるとするならばデトロイトというのは4000ページぐらいの脚本になっているのでそれだけそのストーリーにかなりの力が入っているということになりますね。だから一つのストーリーではなく、一つのストーリーをさまざまなパターンで描いているようなイメージになるかと思います。So one common theme in your games, I think, well, Detroit is a bit different because it's has the science fiction element, of course, but like Beyond Two Souls, Heavy Rain are games that are in a realistic setting, and within that realistic setting, sometimes there are some supernatural elements that come in. Why do you think those are necessary for the story you write? Well, I don't think they are necessary to the story, and Detroit is an example of a story with no supernatural element. It was just the stories that I wanted to tell. Beyond was really about what happens after death. So of course the supernatural element was given, but I don't think it's something necessary to tell a good story, of course. Alright. そうですね、デトロイトはちょっと違うんですけど、ヘビーレインとかビヨンド2ソウルっていうゲームは割とこう日常的な現実世界のような舞台の中で超自然的なことが起きるという特徴があるんですけど、それはなぜ物語に取り入れたのかという質問に対して、デイビッドさんは必ずしも必要だと思っているわけではなくて、やっぱりその物語に、必要な時があって、デトロイトとかはそういうものがないんですけど、例えばビヨンド2ソウルでは死後の世界というものが描きたかったので当然超自然的な要素が必要になってくるので物語で、それぞれ必要な要素が決まってきます。But actually what I like is extraordinary stories happening to ordinary people. I mean, that's really my starting point. I see. Right. I don't like to start with superheroes or people who are very strong or very whatever. They're just ordinary people, and these are the kind of stories I love. そうですね、一つ理由があるとするならば僕はその一般的な人がその不思議なことに巻き込まれるような物語を作るのが好きなので最初からね超人的なスーパーヒーローのようなキャラクターじゃなくて普通の一般人が何かに巻き込まれるという物語にすごい興味があります。So one thing about video game industry is think you are one of the guys that are trying new genres, but like movies they have things catered towards young men like action, horror, stuff like that, and then there's stuff catered more generally towards women like romance, success stories, things like that. So would you be interested like to create like for example a love story or something like that with the formula that you guys have created for Quantic Dream? Yeah, absolutely. This is something we kind of do in our games. There are always very strong female characters, and there's sometimes love interest in the game. These are the kind of things we kind of do already. It's about also evangelizing the industry that maybe a good video game is not necessarily with a gun. Exactly. Maybe you can just have something more intimate and just ordinary stories also happening between characters. So this is something I'm exploring in my games for 20 years that I hope to keep continuing doing. ゲームというのはどうしてもまだですね主に若い男性向けに作られたジャンルでアクションだとかホラーとかがあって映画と比べてロマンスだとかそういうジャンルが非常に少ない媒体ではあるんですけれども、デビッドさんとしてはどんどん自分のゲームの中でもそういう恋愛的な要素だとか一般的にゲームであんまり見ないようなジャンルっていうのをどんどん掘り下げていきたいっていう気持ちがすごく強くあってゲームっていうのは必ずしも銃を握るとは限らないんだっていうものを今後もどんどん追求していきたいということです。So I'm sorry. Go on. What we wanted to try also with Detroit is to create a game that would tell something about our world, about our society. It was not about bringing answers to the player, but rather to ask him questions. Right. What do you think of this? What do you think of that? And we create a game about segregation, about racism, about the rights of minorities, fighting for their rights. And we're just asking these questions to the player and let him answer through his decisions in the game. That's something you can only do in video games, I think. Like a movie, a book would only be like the message of the creator. True, but in games this is something that is still kind of unusual. Yes, and I think that's a pity. I really hope we will see more games daring to be more meaningful.
そうですね、一つやりたいことは、いろんなテーマをそれこそ差別だとか少数民族だとかに対してプレイヤーがどう思うのかっていう問いを出してきたようなつもりですね。だから普通映画とか小説だとかであればクリエイターのメッセージが中心になってくるんですけれども、ゲームであれば選択肢などでプレイヤーがそれらについてどう思うのかっていうことを彼らに問い出すことができるわけで、それは残念ながらまだそんなにやってるゲームは多くないですけど、そういうのが自分のゲームではやっていきたいし、他のゲームでもどんどん増えていけばいいなというふうに思ってます。So one very powerful thing in your games, I think, is that there's a lot of mundane activities. Like in the beginning of Heavy Rain, you can shave, you can open the fridge and have a drink, you can choose to work, you can choose to go outside. And being able to choose such things might not feel very important in the beginning, but later you have to choose if you're going to cut your finger or not. Like, because you have those mundane things, I think the less mundane things become more real in a way, right? Is that something you were aware of when creating those parts? Yes, absolutely. I mean, it's a way to put you in the shoes of the protagonist. You live his daily life, so you know what he looks like when you wake up in the morning. So by the time something important happens to him, you're really on board. You really feel empathy for this character, and so it's just a technique to get you involved, emotionally attached to your character. そうですね、僕が先ほど質問してこのゲーム、いろんなコンテクトリームのゲームの中、日常的な描写がすごくたくさんあって、例えばヘビーレインだとゲームの序盤でヒゲを剃ったり冷蔵庫からジュースを取ったりで、その後にちょっと一仕事をするのか、それともちょっと庭でリラックスするのかといった選択肢があって、一見すればどうでもいい日常なんですけど、その後に実際に物語のクライマックスで自分の指を切り落とすかどうかといった選択肢が入って、ものすごいですねロールプレイングをしている感じがあるんですけど、デビッドさんはやっぱりその自分が主人公になりきっているっていうことをやりたいので、ゲームの序盤で最初そういう日常的なことも含めてプレイヤーに選択させて、より重要な部分でも選択させることで本当に自分がそのキャラクターになりきったようなゲームを目指して作っているということですね。And in Detroit, it was a little bit special because you play androids who are treated like slaves. Of course. So it was very important for me that you play this part where you are a slave and you just obey orders, but you have no freedom. So by the time that you break yourself free, you really feel the difference between the time you were a slave and now you're free. Right, right. デトロイトでは、プレイヤーがアンドロイドで、言ってみれば奴隷のような立場でゲームを始めるんですけれども、その奴隷でこき使われるところから物語を始めて、でそこから自由になった時がその後に来るんですけれども、そのコントラストみたいなものも、選択肢などを通して描きたかったんですね、デトロイトの方では。So one thing, the story of your games, the way you do that through gameplay is very interesting. Sometimes people are criticizing the fact that there's some plot holes in your games. Do you think that it's more important to just have an interesting story and that there can be some plot holes in the game? Or do you still think that that plot holes are something that you should be able to get out of the game? Well, I don't think that Detroit had any plot hole, or I didn't see Right. them. But what happens is because you have such a big tree structure, depending on the path you take, you may get some information or miss Right, them. right. So a little bit that's part of the exercise. But again, we try game after game to improve and to try to avoid any of this kind of feeling that something is missing because you took a certain path. And I think Detroit is a good example of the solutions that we found. Like you mentioned, I guess one big problem is it depends on the information the player gets in their playthrough. Exactly, Right, right, exactly. right. そうですね、一つやっぱり、コンテクドリームさんのゲームは非常に革新的なストーリーテリングで評価されてきたんですけど、一方で物語のプロットの矛盾も指摘されてるんですけれども、それに対してデビッドさんはその物語の矛盾があるというよりも一つのプレイでプレイヤーがどの情報を入手するのかというのが変わってくるので、それによってはちょっと矛盾しているように見える部分もあるんですけれども、そこが一つのストーリーテリングの課題であって、デトロイトではどんなようなプレイの仕方をしてももう少しストーリーの矛盾が生じないような流れになっていたんじゃないかなと思いますし、今後もその辺を、どんどん良くしていきたいなというふうに思ってます。So just to go back to those mundane activities once again, there's a lot you can interact with in your games, and this is usually done through something that I guess you might want to call QTE. Like not even in the action sequences, but just when you want to pick up an object, it's like with the right analog stick.
why did you choose for this way of controls rather than just, for example, the A button or something like that? I mean, there are two types of interfaces in Detroit, for example. The first one is to interact with your environment. We call that Empire. And it's about creating a sense of mimicry. Instead of just pressing a button, you use the right stick that will unfold the movement back and forth, but you really get the feeling of stretching your arm in order to take something, for example. So sense of mimicry is part of the immersion for us. はいはい。クワンティックドリームさんのゲームの一つの特徴は、例えば、先ほどの日常的な部分に戻るんですけど、インタラクションがものすごく豊富で、いろんなねオブジェクトとかを手に取ったりとか、それこそねジュース飲んだりとかいろんなことができるんですけど、それらは基本的に、いわゆる QTE に近い操作系になっていて、例えば右アナログスティックを特定の方法で動かしたりすることで入手するんですけど、なぜこのような操作系でただ丸ボタンを押すんではないのかという質問に対して、やっぱりこれもそのプレイヤーが実際にそのキャラクターとして行動しているっていう気持ちになってほしいというところがあって、で A ボタンを押すよりはその実際にやってることに近い操作系をシミュレートした方がそれらしい気持ちになれると思うんですよね。And for the action scenes, I mean, we have different types of interfaces, but most of them are in direct control. In Detroit, there are some very impressive chases where you really chase a suspect to arrest them. This is, of course, in direct control, like in any game. But sometimes we want a bare hand fighting, for example, and we wanted to have a real sense of choreography. With in the fight, not have just the same moves, but have very unique moves. Each time you give a punch or something, it's a different move with a different camera shot. And we needed to find an interface that would be common, no matter what is the move and no matter what is the type of scene, actually. With a real-time action system that would always essentially become the same moves, right? If you do it exactly. Right, well, here it's entirely choreographed, and each move is unique. そうですね、そのもっとアクションシーンの方では、もちろんリアルタイムで誰かを追っかけるようなシーンもあるんですけど、いわゆる QTE になるようなシーケンスとか、素手で打ち合うようなところとかもそうですけど、従来の QTE が発生するんですけど、なぜそのアクションゲームじゃなくて QTE にしたのかというと、やっぱり一つ一つの、パンチとか蹴りがオリジナルなもの、ユニークなものであるっていうのをやりたかったので、それをアクションゲームでやってしまうとどうしても似たようなアクションが繰り返されるんですけど、これをこう統一したボタン入力にしつつも一つ一つのアクションが異なるようにすることであれば、よりダイナミックな形で見せられるんじゃないかということで、アクションに関してはそういう形になってます。But what's really interesting in Detroit, I think, regarding the action scene is that they have consequences. Depending on what you do, there will be real consequences on the story. So if you chase a suspect, if you arrest him, you will have one conclusion. But if you miss him, he will escape, and that's it. And the story will carry on, and there will be consequences to all this. And that's true for every single action scene in the game. そのアクションシーンの中で一番面白いのはやっぱりいろんな展開が信じられて、例えば誰かを追っかけてるような時に見失になってしまった場合は、もうその人を捕まらないまま物語を進むし、逮捕に成功するっていう感じもあり得るので、一つ一つのアクションシーンがそのようにしていろんな展開があり得るというのがこのアクションシーンの一番面白いところなんじゃないかというふうに思います。So, like when talking with you, it's very obviously that the things you are doing is something very unique storytelling-wise in video games. Are there some video games, for example, Japanese games until now, that you feel that you resonate a lot with, that kind of do the same thing or having the same goals in the way they're doing? Well, you know, I think each game and each studio has its own approach, but of course we have a lot of respect for many developers, and especially Japanese developers. We're big fans of Ueda. Ueda-san, you know, Ueda-san and Shadow of the Colossus and Ico and The Last Guardian. We are also big fans of Final Fantasy. I mean, Final Fantasy 15 was very, very impressive with what they're doing with the characters. So I think there's a real sense of poetry in some of these Japanese games, and you can tell that they have a real interest for storytelling in general. So makes us feel very close to them. Right. そうですね。もちろんそれぞれのスタジオで目指していることが違うんですけれども、日本のゲームで非常に影響を受けているというよりは目指しているものが近いなっていうのがいくつかあって、例えば上田文人さんのゲームでイコだとかバンド特競争だとか人食いの大足トリコとかそういったゲームはやっぱりストーリー的な要素が非常に
興味深いですし、ファイナルファンタジーとかも非常に好きで、15とかはそういう意味で非常に興味深いストーリーテリングがあったかと思います。そうですね。So obviously you cannot tell anything about the future of what your guys are working at the moment, but do you think like what you guys have created in the last 10-12 years, like the storytelling in video games, is that something you want to continue, or do you also think like you might want to try something entirely different at some point? Both, actually. We want to do both. No, we're really attached to what we have discovered and what we worked on. It's a genre that we pretty much created with Indigo Prophecy and Fahrenheit at a time where nobody was believing in interactive storytelling. So we still have big plans and be very ambitious, even more ambitious than ever before, to keep creating this kind of experiences. But now we're also open to work on different types of projects on any platform, different genres, and we would love to use what we learned in order to create different genres. Right. そうですね、今まですごい12年間にわたってすごい唯一無二のストーリーテリングをゲームで届けてきたわけなんですけれども、今後もそういう方向でゲームを作っていきたいのか、それとも全く違ったジャンル、全く違ったゲームを作ることも考えているのかということについてなんですけれども、デイビッドさんはもちろんこの長年を通して、最初インディゴプロフェシー、ファーレンハイトで、本当に新しいジャンルを作ったと言えるんじゃないかなと思うんですね。その当時はまだストーリーをそういう形でゲームを通して語るっていうことについてあんまり信じてくれる人がいなかったので、それをこう作ってきたということには非常にプライドがあるし、今後もそういうストーリーゲームを引き続き作っていきたいけれども、同時にそれらを通して学んできたことで何か新しいことをやってみたいなという気持ちも当然あるわけなんですね。So the time is about to come. So could you please, both of you, give one final message to all the fans, please? Well, I just wanted to say something to add to what David just said. We're in an extremely fortunate situation right now, thanks to the success of Detroit Become Human worldwide, but also in particular in Japan. Right. And this has given us the opportunity to not only become completely independent, work on cross-platform games, but also become a publisher. Right. So we really have our destiny in our hands. This is giving us the possibility also to work on several games. So we can't talk about the future, but as David said, we want to use what we've learned to create different types of games and to publish them ourselves. And possibly also work with other independent studios and help them bring their projects on the market. So that's a big evolution for the studio and something we're very, very excited about. 最後のメッセージをお願いしたんですけれども、その長年培ってきたものを通してですね、今後は、一応その独立した、開発者パブリッシャーとしてやっていけるようになったわけですから、非常にパワーアップすることができたなと思います。でそういう意味では今後複数のプロジェクトを同時に作ることもできるし、いろんなタイプのゲームをお届けできるようになるんじゃないかなと思いますので、それこそデトロイトの成果もあって日本でも非常に人気だったおかげで、そういう進化を遂げることができたので、それは非常に嬉しく思っているし、今後はパブリッシャーとしてもいろんな活動をしていきたいと思いますので、もちろんまだ具体的なことは言えないけれども、いろんなインディのクリエイターとかともコラボして、いろんな活動をしていきたいと思いますので、皆さんどうぞご期待ください。Just a quick word to thank all our fans here in Japan. I mean, for the success of Detroit, for their support, their enthusiasm, their passion. I mean, it's crazy the amount of fan art, cosplay, messages that we receive, and just meeting them here is a big pleasure. So we would just like to say arigatou gozaimasu. そうですね。その日本のファンの皆さんにもすごく感謝の気持ちを表現したいと思います。本当にね、この TGS に来てくださった方も含めてデトロイトをプレイしてくださって本当にありがとうございますという気持ちでいっぱいでございます。はい、ということでどうも皆さんご視聴いただきありがとうございました。また後ほどお会いしましょう。バイバイ。Thanks a lot for coming, guys. Thank you. Bye, thank you.